Kabsat kadagiti agtaktakawen og damdamag no apay nga hanga dumakdakkel da buksit ni Rusing ipudnomen dagiti paspasamak kakabsat nga naglabasan mi wenno padpadas nga naglabasan mi ta adu ti makatkadlaw na apay nga basit kano malata di tiyan na. Ket daytoyen iti tiyempo ken kanito kabsat nga ibagami kada kayo nga dagiti agkunkuna nga ninong kininang ket hold pelaeng. Wen tani baby ket imuna nga rimuaren. Idi kaano man ayan han? Di October 4. Idi October 4 iti alauna iti malam. Awan met iti ubraan ni Rusing agid idala isuna agin inana ngem imunan nga rimuar ni baby. Kimalas yun di sinapupunan ni Rusing. Ket masapul nga tanggapan tayo kabsat dagiti nga paspasamak. Tayo nga maladingitan tahan nga datayo iti mangmangted iti biag. No diket na apo Dios met iti mangmangted iti biag. Adapay siguro na pinpintas nga plano na iti biag mi ken agbalinto nga pamilya mi. Tangamin ti kararag mi kabsat ket normal iti agbalin nga anak mi. Ket adda nga rod nga narigregmet dayjay siksikog ni Rusing. Ket ako na nangarap ni doktora nga dayjay siguro nagmet nga kwa. Naman ayin han? Dagiti Excel ken sperm ket na nakapoy baka into no mabuo ket agbalin kano nga ada diferensya na wenno abnormal. So nga madaydayaw lang ta po Dios kabsat. Iti bibiyag mi padayawan mi lang ta po Dios ta nga rod isuna iti makin control iti amin nga banbanag. Hantay mga control ta amin nga banbanag ta tao tayo met na po Dios lata iti makaammo inuan niya iti napintas ken na napintas nga plano iti panagbiag. So nga awan pulos iti iti damag mi ken kuana no diket padayawan mi latay isuna iti panagbiag mi kabsat. Ta isuna amin ti makin control iti amin nga banbanag. Pagyamanan mi kinapo Dios kabsat. Ta ni Rusing han nga narigatan nga kasal dagiti daddo mga maraspa. Idi in ultrasound da isuna ket normal kabsat dayjay ultrasound na. Dalang basit na bati-bati nga kuana dara nang nairuar am amin pati kadwa dayjay ubing. Ket pagyamanan tayo ken apo Dios ta han isuna nga naraspa ken nasakit kano ti maraspa. Ket pagyamanan tayo no mampay kasta iti napaspasamak ket dalata nga madaydayaw lata na apo Dios. Ket agyaman kami dagiti karkararag yo kabsat ken dagiti nagpretend iti agbaling nga ninong kininang matuloy to lata kabsat. Karkararag tayo nga addanto manen. Ited na apo Dios nga kwa napinpintas pa wenno nagugwapo no lalaki wenno pinpintas man no babae. Ngem no ikarkararag yo nga kambal ay ket mabalim lata kabsat pagyamanan no ka. Ken apo Dios ta isuna lata ti madaydayaw oray niya mapaspasamak ti panagbiag oray niya nga padpadas ti panagbiag ay ket pagyamanan tayo lata kuna na in good or bad situation kuna nang rod padayawan tayo lata ni apo Dios nayon ket itultuloy mi lita ti vlog kakabsat ken mangparparagsak kada kayo ket inbagami lang daytoy tapnon iti kasta ket maging fair kami kada kayo at angag baybuya tabaka tinamnamaan nyo ne di malagan anak ni Rusingin kunayaw yung tatamo yun dagiti paspasamak kakabsat ket dayayan no nyaman ti padas nga dumting ti panagbiag tayo ug yaman tayo latakin na po Dios. Dayta laeng ti may bagami kakabsat ket God bless you kada kayo amin no ti man iti ayan nyo ket no dumting ti pagsubok iti panagbiag yo umuyon dito braen nyo agdayaw kay nagpasalamat kay lang kinapo Dios. Tanto ti kunana nga rod nga iti likodan ti sipnget adijay iti lawag. Ket iti likodan ti pagsubok dijay iti bendisyon. Ayon, nagyaman kami. God bless you. God bless.